Hnov kawg nkaus ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg. Lub 2 hlis vas thib 20 xyoo 2025 tawm plaws tuaj, tshav ntuj zoo tiag tiag hnov tiag tiag, tab sis mas txhua txhua haiv neeg nyob qab ntuj no yeej tawm nrhiav noj nrhiav haus na, txawm no npaum li cas los yeej tawm na. Nej saib, tej nas tej noog uas kuv thaij nej pom no los kawg tsis tawm ces tsis tau noj ne, yuav tsum tau tawm thiab tiag. No npaum li no los tshav ntuj zoo npaum li no, kwv tij neej tsa phooj ywg, ntuj tshiab teb tshiab, hloov nom hloov tswv tshiab, kev nyuaj siab, kev ntxhov plawv ti nkaus ntawm ko taw. Nej puas nyuaj siab li kuv? Xyoo no ib xyoos nyuaj siab kawg, tsis tau plan hais tias yuav ua ib yam dab tsi li. Xyoo tshiab no xav tsis tawm ib lub hom phiaj, ib lub nkaus, ib lub tswv yim uas yuav npaj rau xyoo 2025 no. Lub caij snow no ces nkaum twb ywm zov me nyuam xeeb ntxwv hauv vaj hauv tsev. Thov txim ntau, nyob hauv tsev zov me nyuam ces nej yuav hnov me nyuam hais lus. Ua siab ntev no, thaij hais tias Hmoob Amelikas nyob xeev Minnesota qaum teb, teb chaws Amelikas. Tau kuv pheej hais li no los kuv yeej nyob qaum teb, teb chaws Amelikas tiag tiag na. Saib mog, saib mog, ntuj kawg xub zeb, teb kawg xub ntoo, ti ntsa nkaus lauj kwv tij neej tsa Hmoob lauj, nej saib. Zoo no tiag, yuav cas taug kev tawm. Nyob twb ywm, txhob nti lawm, nyob tus tus na, txhob ua pa li os. Ib yam li thaum ub peb nyob peb ntuj qub qab teb chaws Nplog na yom, peb nqis mus muab ntses hauv qab tus dej 3 feeb los yog 4 feeb ntev kawg nkaus tawm rov qab los twb tseem ua tau pa tseem muaj txoj sia ne. Yog li no, txhawj dab tsi mas, nej saib, tej me nyuam no lawv twb tsis nco txob nco txhawj lawm as. Nws muaj nws tus neeg yuav muab rau noj, muab rau haus ne, muab rau hnav ne, txhawj dab tsi, txhob raws poob siab. Ob niag txiv tub ntxhais no mas, yog niaj hnub sib do no xwb tiag, kwv tij neej tsa phooj ywg. Tus leb xya twb tawm tuaj 3 hlis 12 55, nim no hais qhov tseeb xwb ho, kwv tij neej tsa tsis lug toj lug pes li ho. 3 hlis 12 55, yog 70 xyoo, tus lub ntsej muag zoo li no, lub plhu zoo li no na. Nej saib kwv tij neej tsa phooj ywg tsis dag li ho, tsis mom txheej li ho kwv tij neej tsa phooj ywg. Ob txiv tub no mas hnub ntev, tawm los tham ua si. rau saum huab saum cua no na, kwv tij neej tsa Hmoob. Xyoo no yog ib xyoos uas xav tsis tawm, ua tsis thooj ib yam dab tsi. Niaj hnub zaum hauv tsev, nyob hauv tsev, zov me nyuam xeeb ntxwv xwb tiag. Ob tug hlob ces pais kawm ntawv lawm, tshuav tus zaum qhov no wb ob txiv tub ntxhais no, ob txiv tub xeeb ntxwv no nyob qhov no. Laj laj nyob los tham ua si kwv tij neej tsa phooj ywg, nej xav mloog los ho mloog thiab. Kwv tij neej tsa phooj ywg, piav zaj sab sij huam khiav nab ntsib qav, qav tuag tseeb tseeb lauj. Vim nab nqos qav yooj yim heev ne, kwv tij neej tsa phooj ywg. Peb yawg hlob xyoo 2025 no ntse heev ntse heev os. Muab cov neeg noj nyiaj retire, cov neeg noj nyiaj mob ua tsis tau laj tau kam no, tej nyiaj coj los nkag lawv lub pob tawb lauj. Zaum no na luag mas ntse tiag tiag, ntse tiag tiag, kwv tij neej tsa phooj ywg. Muab tej npe uas cov neeg ua hauj lwm noj nyiaj retire nyob rau peb lub teb chaws Amelikas na, cov uas muaj mob noj nyiaj mob, noj nyiaj tsis tees kaus loos ntawd, es twb tso lub ntiaj teb no tseg lawm na yom. Tau li ntawm pua xyoo na, coj rov qab los claim hais tias vim cov no es tej nyiaj thiaj pawv tag, vim cov no thiaj qias neeg rau, thiaj tsis dawb tsis huv rau peb lub teb chaws Amelikas no yom. Tau kuv hais rau nej hais tias tus tom hauv ntej yuav tau rov qab mus nyob tom qab mloog, ho tus tom qab yuav tau tawm los nyob tom hauv ntej, qhia tus tom hauv ntej es nws rov mus nyob tom qab mloog no na. Muaj tseeb tseeb os, zoo li kuv tus me nyuam neeg no xav mas, nej xav saib puas yog li kuv hais na. Lawv muab cov neeg uas twb tau 100 xyoo no lawv hais tias tej nyiaj txiag no tseem niaj hnub siv txhua txhua lub hlis mus them cov neeg uas twb pawv, twb tsis nyob lub ntiaj teb no tau 100 tawm xyoo los no na. Yuav tsum muab txiav, tab sis qhov tseeb lawv hais lus tig rov qab xwb. Kwv tij neej tsa phooj ywg uas yog peb cov Hmoob, kuv xav tias kuv lam hais lus li no tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws xav na, nyob hauv tsev zov me nyuam xeeb ntxwv xwb. Laj laj nyob ces tham tes rau peb sawv daws mloog los yog los ho khaws xav los tsis yog no muab ua qab kawg tshau li peb Hmoob hais na, kwv tij neej tsa phooj ywg. Kev nyuaj siab puas nyuaj ti ntawm nej lub siab lub ntsws thiab. Me nyuam neeg li kuv no xwb yeej nyuaj siab ti nkaus ntawm kuv lub siab lub ntsws thiab os kwv tij neej tsa phooj ywg. Yog li no muaj tseeb tseeb lauj, peb yawg hlob los ua peb niam peb txiv rau xyoo 2025 no na, ntse heev. Muab cov neeg noj nyiaj retire, cov noj nyiaj mob tuag lawm tau 100 xyoo no rov los phem, cov nyob cov nyiaj rov mus ntaws rau lawv lub pob taw lawm xwb tiag. Peb xav puas yog? Pej xeem Amelikas cov tseem ua neej nyob, tus muaj ti nkaus tus txom nyem, ces quaj cheej rau lub xyoo 2025 no kiag li lawm lauj kwv tij neej tsa phooj ywg. Peb sawv daws xav saib puas yog li kuv xav tiag kwv tij neej tsa. Tej no muab tham pem, txhob txhawj, txhob ntshai, txhob nti, npo pa mus, npo pa twj ywm xwb na, npo pa mus ntes ntses hauv qab thu dej li peb rau plaub feeb. Yog tawm los ces kuj ok, yog tshaj peb feeb plaub feeb rau saud ces yog tsis tawm los ces kawg tuag lawm xwb las kwv tij neej tsa sawv daws. Thaum koj ua luam dej mus ploj mus muab ntses hauv qab thu na, ntev li peb feeb plaub feeb rau saud xwb ces koj tsum pa yuav tsum tag ces yuav tsum tawm los li xwb. Yog koj tawm tsis tau los ces txhawj lawm lauj, txhawj lawm lauj. Peb cov nyob saum nqhuab no saib tus mus dua hauv pheej tsis tawm los ces txhawj lauj, tsam tawm tsis tau, txhawj tsam tawm tsis tau lauj. Ces yog tawm tsis tau tshaj peb feeb plaub feeb rau saud, tawm tsis tau los rau saum nplaim dej no ces kawg tuag xwb lauj. Ntshaw ntshaw, ntshaw ntshaw pawv, ntshaw ntau los pawv, tsis ntshaw los pawv, xav xav plag ntshav, tsis yog ib txwm zoo li no na. 70 xyoo los no, xyoo no yog ib xyoo uas zoo li no tiag. Thov txim na, tham tham na tus me nyuam no cia li ua lub hauv caug dai lub rooj no ti ti no na. Lom zem tiag yog. Laj laj nyob peb cov uas laus hnub nyoog 70 xyoo, tus leb rau nce rau saud na, retire nyob hauv vaj hauv tsev, thiab cov uas ho muaj mob ho ntsis ua tsis tau noj tau haus nyob hauv tsev ntsia qhov rai na, ho mloog wb ob txiv tub ntxhais no tham lom zem thiab tham tso tseg rau saum huab saum cua no peb mloog na, kwv tij neej tsa phooj ywg na. Kuv tsis yog ib txwm hais kwv tij neej tsa Hmoob, xyoo no yog ib xyoos txawv txawv. Kuv hais zaum puav rau hauv kuv tshooj YouTube no rau saum huab saum cua thiab. Kuv yeej ib txwm hais rau, tsis yog ib txwm, thov txim na, kuv yeej hais rau peb hais tias yus niam yus txiv yug yus rau lub teb chaws twg, yus nyob lub teb chaws ntawd yus cia li txaus siab hlo rau lub teb chaws ntawd, yoog tej nom tej tswv lub teb chaws ntawd, mloog tej nom tej tswv lub teb chaws ntawd txoj cai, tej kov mais no los mas yog li Nplog hais no mas, es nyob qhov twg nyob twj ywm txhob ntaus plaub ntaus ntug. Hmoob hais tias, Hmoob muaj ib lo lus hais tias muaj ces khiav pluag, pluag ces khiav tuag. Yog peb tiag kwv tij neej tsa phooj ywg, tseeb tseeb os, xav zoo tsis tau, xav txawj tsis laib. Nim no luag muab kev Txhua yam txhua tsav txiav tu nrho ne. Tsis muaj lwm txoj kev tawm li ne. Yuav ua cas nej xav seb puas nyuaj nej siab thiab? Ub, nyuaj kuv siab kawg thiab kwv tij neej tsa phooj ywg. Kwv tij neej tsa, lo lus kuv hais tias muaj ces khiav pluag, pluag ces khiav tuag. Muaj tseeb tiag kwv tij Hmoob. Hom phiaj xyoo no xav tsis tawm tias yuav ua dab tsi. Tus leb 70 xyoo li kuv no na, mus tom tej hav zoov los tsis muaj qos ncoos sab yaj thawj, muag tij thiab txiv qaum ntoo txoob lawm ne. Yuav ua cas? Yuav ua cas? Laj laj nyob zov me nyuam xeeb ntxwv hauv tsev xwb, lam tham, tham mus tham los rau saum huab saum cua no rau sawv daws mloog. Hais lus, hais lus, kwv tij neej tsa phooj ywg, lub ntiaj teb tam sim no tab tom muaj kev txawj kev ntse, koj nyob txog qhov twg los luag paub tag, vim lub ntiaj teb no muaj technology zoo zoo ne. Yuav ua cas? Tib qho ces koj txhob siv xov tooj xwb las, rov mus li uas hais tias ntev los kuj tsis tau ntev thiab los yuav rov mus li thaum xyoo 1995 rov qab ntawd xwb los mas. Thaum ntawd mas tseem siv cov xov tooj uas ntsia hauv tsev xwb ne yom. Ces yog li ntawd uas txoj xais fais tsis zoo lawm ces twb tsis nrov thiab os. Yog zoo li thaum ntawd mas luag yuav nrhiav yus mas kuj tseem nrhiav nyuab thiab os. Tiam sis tam sim no mas yooj yim heev. Koj ua tub sab los tsis tau, koj ua phem ua qias los tsis tau, koj hais lus ceeb nyeej hais lus saib tsis tau lwm leej lwm tus los tsis tau. Tsis txhob mus nrog luag nkawg xaiv, txhob nrog luag ntaus ncauj ntaus lus ntaus plaub ntaus ntug xwb mas thiaj li tsis nyuaj siab os. Thaum kuv hais nej tias kuv kaw kuv lub qhov ncauj no, tham ntau ces tham dhau li tiag. Dab twb ntse tsis npaum lawm las kwv tij neej tsa, puas yog? Dab ntse tsis npaum lawm tiag tiag ho. Dab tsis ntse npaum li peb yawg hlob no lawm lauj. Ua, peb yawg hlob no mas zoo tiag tiag, zoo tiag tiag, tshaj lij tiag tiag, muaj peev xwm tiag tiag. Yog li kuv yuav hais los tsis hais ne, los tsis xav tham ntxiv li na. Kwv tij neej tsa Hmoob na, ntse tiag tiag. Nim no luag muaj peev xwm tshawb pom koj zaum li tam sim no kuv, wb ob txiv tub no no li ho. Wb nyob tam sim no qhov twg, wb nyob lub vib nas this twg, xeb kees twg, tam sim no wb hais lus no lawv pom tag. Lawv tsis qhia hais tias yawg no no xwb, lawv tsis paub koj lub npe xwb. Ua, lawv paub li hos. Kuv siv kuv lub xov tooj no ne yog cas lawv tsis paub hais lus yuam kev no, paub tiag tiag os, lawv paub tiag os. Lawv tam sim no na lawv yeej paub tias yog zov mob sab USA ne, zov mob sab USA lub npe yog hu li cas ne paub ne yog. Hais ntau hais dhau, tsuav ob txiv tub no na, hais nrawm na, hais nrawm hais dawm os. Kuv rov kaw kuv lub qhov ncauj, txhob nti, txhob ua pab loj loj. Hais lus ntxhib, hais lus ntxhib xwb. Mloog tos saib mob qhov twg tuaj lawm xwb. Tham ntau lawm ces peb mam sib ntsib dua lwm sob lus kwv tij neej tsa phooj ywg. Ok, bye.